Pertanyaan yang pertama, ada 3 pertanyaan. Maaf, 4 pertanyaan. Megad Abdul, Assalamualaikum Uday. Saya hendak tanya, ada doa ke selepas iqamah? Mohon pencerahan. Soalan kedua, saya ada salat maghrib di satu surau, di tengah salat hujan turun dengan lebatnya. Selepas imam beri salam, imam berkata, sekarang kita salat jamak isyak disebabkan hujan. Mohon penjelasan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tentang adanya doa sesudah qamat, para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan ada sama dengan doa azan, ada yang mengatakan tidak. Dalam hal ini, Ustaz cenderung kepada adanya doa sesudah qamat. Sama betul dengan doa sesudah azan. Masing-masing mereka itu ada dalilnya dan hujahnya. Tapi Ustaz bila ditanya, Ustaz baca doa. Mudah-mudahan kita mendapat fadilatnya. Wallahu a'lam. Adapun pertanyaan kedua, setelah salat maghrib, turun hujan. Lalu imam langsung mengatakan, perkara yang sama inilah yang Ustaz pernah alami pada tahun 1978, ketika sedang belajar di Riyadh. Sedang salat maghrib, sama, maghrib juga. Lalu hujan. Imam langsung buat pengumuman, kita salat jamak dengan isyak. Jadi bagi Ustaz, itu bukan perkara yang aneh. Sebab salah satu kebolehan untuk jamak dari Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah karena hujan. Dan ajaran Nabi adalah untuk semua umatnya, bukan hanya untuk negara Arab. Wallahu a'lam. Yang kedua, Nik Nur Sita. Assalamualaikum Ustaz. Allah ada mengingatkan kita tentang umur kita bila dah masuk umur 40 tahun. Kalau tak salah saya dalam surat Al-Ahqaf ayat 15, boleh tak Ustaz uraikan dengan mendalam? Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak ingat exactly ayat itu. Tapi Nabi SAW pernah menyebut dalam banyak hadis, mengingatkan bahawa umur 40 itu umur matang. Matang dengan makna sudah boleh berfikir. Sehingga dalam satu hadis disebut, barang siapa umur mencecah 40 tahun ternyata amal baiknya tidak lebih banyak dari amal jahatnya, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Kalau tidak salah, bukan hanya Nabi saja, di dalam bidalan orang-orang English juga macam itu. Umur 40 itu adalah umur matang. InsyaAllah lain kali, Ustaz ingat tanyaan ini, Ustaz akan cari dan Ustaz kena baca tafsirannya. Sebab Ustaz punya sifat tidak akan jawab sesuatu yang tak pasti, tak sure. Kita pastikan dulu. InsyaAllah kita jumpa nanti. Lusa insyaAllah Ustaz akan jawab. Begitu, Nik Nur Sita. Nurkha Yati. Assalamualaikum Uday. Mohon penjelasan mengenai bahan yang mengandung alkohol.
Contoh, arak adalah najis dan tapai boleh dimakan. Mohon juga Ustaz penjelasan tentang perfume yang mengandung alkohol yang boleh dibawa salat. Uday, zikrullah banyak caranya. Adakah zikir ini mempunyai tingkatan derjatnya? Syukran katsira. Okey. Pertanyaan Norkha Yati ada beberapa sepertinya. Mohon penjelasan mengenai bahan yang mengandung alkohol. Contohnya arak adalah najis tapi tapai boleh dimakan. Hadirin dan hadirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-khamru haramun." Arak itu haram. Semua kita tahu proses arak ini, anggur yang diperah kemudian diperam selama sekian lama, akhirnya resultnya menimbulkan mabuk bila diminum. Tapi Nabi menyebut dalam hadis lain, bukan hanya dibuat dari bahan anggur. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut dalam salah satu hadis, kullu muskirin khamrun. Setiap yang memabukkan itu dipanggil khamar. Termasuk hari ini dadah. Kalau membuat fikiran seseorang itu tidak lagi center, tidak lagi waras, dia dapat dikatakan sebagai muskir, iaitu sesuatu yang memabukkan. Yang biasa bagi kita dalam ilmu fiqh memang disebut khamar. Malah bahayanya terhadap akal barangkali dadah lebih daripada khamar. Tapi ingat, khamar hanya disebut oleh Nabi. Begitu juga ayat Al-Quran. Haram diminum. Haram diminum. Setahu Ustaz, tidak pernah disebut bahwa khamar itu najis. Tidak disebut khamar itu najis. Dia hanya haram diminum. Tidak semua yang dihukum haram itu adalah najis. Tidak semua yang dihukum itu haram itu adalah najis. Tidak. Najis lain, haram lain. Berjudi dengan kad. Haram hukumnya berjudi. Tapi bukan bermakna memegang kad itu hukumnya haram. Itu sebabnya tidak ada ulama atau majoriti ulama mengatakan khamar itu yang apabila diminum memabukkan. Tidak ada yang mengatakan dia adalah najis. Itu sebabnya apabila seseorang memakai perfume yang ada alkohol di dalamnya, sah salatnya. Cuma Ustaz setuju dengan pendapat Mufti Arab Saudi. Sebaiknya perfume untuk dibawa salat itu perfume yang non-alkoholik.
yang tidak ada alkohol. Itu sebaiknya. Itu sebaiknya. Tapi tidak mengatakan perfume yang ada alkohol itu najis, tidak ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat, sesuatu yang haram tak semestinya najis. Sesuatu yang haram tidak semestinya ia najis. Najis beza. Sebab syarat syah daripada salat, badan, pakaian dan tempat mesti suci dari najis. Sedangkan alkohol, dia bukan najis. Cuma dia haram diminum. Begitu pemahaman Ustaz berdasarkan apa yang Ustaz baca. Wallahu a'lam. Namun demikian, bila kita gunakan atar yang tidak ada alkohol untuk salat, itu tentu adalah lebih baik. Selanjutnya, pertanyaan Nurha yang sama. Zikrullah banyak caranya. Adakah zikir ini mempunyai tingkatan derajatnya? Yes. Kata Imam Ibn Al-Qayyim, perkataan zikrun dalam bahasa Arab ada dua. Uzkur, sebut. Uzkur ya akhi, maza turid. Sebutlah, wahai kawan, apa yang kamu mau? Uzkur. Tazakkar ya akhi bima nasit. Ingat, wahai kawan, apa yang kamu tadi lupa? Ingat balik. Jadi, zal, ra, kaf. Zal, kaf, ra membawa dua makna. Sebut boleh, ingat juga boleh. Itu sebabnya kata Imam Ibn Al-Qayyim, zikir yang paling sempurna apabila mulut menyebut, akal kita mengingati maknanya. Mengingati Allah. Bukan hanya berzikir di lidah saja. Itu sebabnya ulama lain pula membagi zikir ada 3 jenis. Ada namanya zikrul lisan. Zikir hati. Maaf, zikir lidah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Yang kedua, zikrul qalbi. Zikir hati. Hati senantiasa ingat pada Allah. Dan yang ketiga, zikrul amal. Zikrul amal ni maknanya kita mengamalkan apa yang Allah suruh, menjauhi apa yang Allah larang. Oleh sebab itu, mulut menyebut, fikiran atau hati mengingat Allah senantiasa, sama ada ganjarannya atau siksaannya di akhirat, itu semua termasuk zikrullah, dan anggota melaksanakan suruhan Allah, menjauhi larangan Allah. Oleh sebab itu, bila ketiga-tiga jenis zikir ini ada pada diri seseorang, inilah muslim-muslimat yang sempurna zikrullahnya. Wallahu a'lam. Ustaz teruskan dengan pertanyaan berikut. Ustaz, macam mana contoh kehidupan Nabi yang boleh kita buat? Contoh, Nabi gemar makan paha kambing dan kita ada ketakutan makannya pasal darah tinggi, kolesterol. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, kegemaran Nabi adalah paha kambing. Disebabkan diketahui itu kegemaran Nabi, orang Yahudi pernah meletak pada paha kambing racun. Karena itu hobinya Nabi, kegemaran Nabi. Diharapkan bila makan paha kambing yang menjadi kegemaran baginda,
Nabi Muhammad mati. Tapi Nabi Muhammad dapat wahyu, dapat isyarat daripada Allah melalui malaikat bahawa jangan sentuh paha kambing tersebut. Malah panggil yang memasaknya. Aku kira pada paha ini kamu letak racunnya. Yahudi tersebut pandai juga jatuhnya. Apa dia kata? Memang benar wahai Muhammad. Sebab saya yakin kalau engkau betul-betul rasul, engkau akan tahu di situ ada racun. Hendak beri satu gambaran bahawa Nabi memang suka paha kambing. Tetapi ingat, ada setengah orang dia tidak boleh makan daging kambing. Langsung kolesterol, langsung datang penyakit-penyakit yang lain. Darah tinggi. Bagi Ustaz, itu adalah masalah personal. Ustaz setuju dengan pendapat yang mengatakan bukan darah kambing itu membuat kolesterol, membuat darah tinggi, tapi lebih kepada perorangan. Personal. Oleh sebab itu, bila sifatnya personal, sesuatu itu membahayakan, janganlah kita makan. Sebabnya di dalam ilmu tafsir disebut bahawa Nabi Yaqub mengharamkan ke atas dirinya susu onta, daging onta, susu onta, beliau haramkan ke atas dirinya. Bukan beliau mengharamkan minum susu onta atau memakan dagingnya, bukan. Sebab beliau ada gout. Beliau ada gout. Penyakit beliau itu memang kambuh, menjadi teruk bila makan daging onta atau minum susu onta. Untuk beliau secara peribadi, beliau haramkan. Apa sebab? Sebab makanan tersebut memudaratkan dirinya. Oleh sebab itu, andai kata kita tahu bahawa sesuatu makanan itu memudaratkan pada diri seseorang, jangan makan. Sebab kaedah dalam agama la darara wala dirar. Jangan kamu memudaratkan dirimu sendiri, jangan pula memudaratkan orang lain. Wallahu a'lam. Jadi memang dalam hal ini sunnah Nabi, tapi ingat ya, sunnah terbagi dua. Ada sunnah syar'iyah, ada sunnah urfiyah. Sunnah syar'iyah itu sunnah agama. Salat mesti begini, puasa mesti begini, haji mesti begini, zakat ukurannya begini dan begini. Itu sunnah syar'iyah, sunnah agama. Sunnah urfiyah, sunnah adat. Adat kebiasaan, kegemaran satu-satu suku. Kita memakai baju Melayu. Orang Arab pakai baju jubah, top, gamis. Orang Barat pakai kot, pakai kemeja. Wanita Sudan, wanita Mauritania, wanita Lebanon, wanita India, wanita Pakistan, berbeza-beza cara mereka memakai pakaian, fashionnya. Itu adalah adat. Ini namanya sunnah urfiyah, sunnah adat. Tapi dalam pakaian ada sunnah syar'iyah, iaitu tutup aurat. Adapun tentang pattern, tentang fashion, itu urfiyah. Yang mustahak tutup aurat kamu. Itu sebabnya Ustaz hendak beritahu bahawa kegemaran Nabi dalam makan daging kambing itu urfiyah, kegemaran beliau, bukan syar'iyah. Sehingga kita karena tidak ikut sunnah sangat, mesti juga makan daging kambing, padahal dia boleh memudaratkan. Nah, bukan begitu cara memahaminya. Wallahu a'lam.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, Nurkha Yati. Iblis jin yang tidak mau tunduk pada Nabi Adam. Sebelum dia diperintahkan Allah untuk tunduk kepada Nabi Adam, adakah iblis sebelum itu senantiasa beribadat kepada Allah? Mohon penjelasan Uday. Okey. Ini yang Ustaz tadi ada sentuh sedikit. Pertanyaan yang serupa juga datang balik. Begini. Allah Subhanahu wa taala mencipta makhluk. Sehingga ada dua istilah, Khaliq yang mencipta, creator. Yang dicipta oleh Allah adalah makhluk. Makhluk ini ada malaikat, ada manusia, ada jin, ada binatang, ada tumbuh-tumbuhan. Segala-galanya lah. Pokoknya selain Allah adalah makhluk. Creation. Berdasarkan ayat 30 surat Al-Baqarah, dunia ini, bumi ini telah dihuni oleh jin sebelum manusia. Itu sebabnya malaikat bertanya, mengapa kamu akan cipta makhluk di muka bumi yang hanya akan membuat kerosakan? Padahal Adam belum dicipta, baru Allah bercadang. Kata ulama tafsir, malaikat komen tersebut bukan bermakna malaikat tahu perkara ghaib, perkara future. Tapi komen malaikat, mengapa kamu cipta makhluk di permukaan bumi yang hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Malaikat bertanya, apakah engkau akan cipta makhluk di atas muka bumi yang hanya akan membuat pertumpahan darah? Sedangkan dan membuat kerosakan. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis salat. Sedangkan kami senantiasa bertasbih mensucikan engkau. Lalu Allah jawab, aku lebih tahu dari kamu. Pertanyaan, dari mana malaikat boleh komen perkara itu sedangkan Adam belum lagi dicipta? Jawabnya, kata ulama tafsir, karena malaikat pernah disuruh oleh Allah untuk menyerang bumi karena penghuninya suka membuat kerosakan dan pertumpahan darah. Siapa penghuni tersebut sebelum Adam diturunkan ke bumi? Jawabannya jin. Jawabannya jin. Jin suka membuat kerosakan di atas muka bumi. Lalu dari jin-jin tersebut, pada waktu itu, yang paling taat namanya Azazil. Azazil itu jin yang paling taat. Lalu kata ulama tafsir, setelah 1000 tahun dia hidup di bumi, dia diangkat oleh Allah ke langit pertama. Setelah 1000 tahun beribadat di langit yang pertama, dia diangkat ke langit yang kedua. Setelah 1000 tahun di langit yang kedua, dia beribadat. Langit ketiga, begitulah sampai 4, 5, 6, 7. Setelah 1000 tahun beribadat di langit yang ketujuh, tambah dengan 1000 tahun di bumi, 8000 tahun dia beribadat. Dia diangkat oleh Allah menjadi imam para malaikat di langit. Dia diangkat menjadi imam para malaikat di langit karena ketaatannya.
Ketika itulah Adam selesai dicipta oleh Allah. Lalu makhluk di langit diarahkan usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Sujud kamu sekalian pada Adam. Semuanya sujud kecuali imamnya. Karena dia sudah beribadat 8,000 tahun menjadi imam para malaikat. Semua malaikat sujud pada Adam ikut perintah Allah. Tapi imamnya ini yang asal namanya Azazil dirubah oleh Allah menjadi iblis namanya. Karena iblis itu maknanya orang yang berputus asa daripada mendapat rahmat Allah. Itu versi yang pertama. Versi yang kedua. Ada dua versi. Versi yang kedua, penghuni bumi ini sebelum Adam diturunkan ke bumi adalah jin. Sebagaimana kita selalu sebut, jin ada dua jenis. Ada yang baik, ada yang jahat. Ada muslim, ada yang kafir. Yang kafir ni yang jahat namanya iblis. Yang jahat ini dari kalangan jin di bumi namanya iblis. Dan karena banyak membuat kerosakan, lalu Allah arahkan malaikat dari langit. Semua kita tahu malaikat kan makhluk langit, turun ke bumi untuk bunuh jin-jin yang jahat. Dipenjarakan di tengah-tengah lautan, di pulau yang terletak di tengah-tengah lautan. Begitu disebut dalam tafsir. Dan ketua jin yang jahat itu yang dipanggil iblis, yang disebut iblis itu disandra, dipenjara di langit. Ini versi yang kedua. Versi yang pertama tadi namanya Azazil. Setelah 8,000 tahun dia beribadat, dia diangkat menjadi imam para malaikat. Ketika disuruh sujud, semuanya sujud para malaikat kecuali imamnya. Akhirnya dia dipanggil iblis karena dilaknat oleh Allah. Versi yang kedua, dia memang jahat. Ketua yang jahat ini disandra, ditangkap, lalu Allah arahkan agar dibawa ke langit, dipenjara di langit. Ketika itu Adam siap dicipta oleh Allah. Lalu penghuni langit semua suruh sujud pada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Nah, untuk menguatkan lagi bahawa iblis ini bukan malaikat, tapi jin. Tadi kita dah sebut. Sifat semula jadi malaikat, tadi kita dah sebut. Iaitu ayat 6 surat At-Tahrim. La ya'sunallaha ma amarahum. Malaikat tak pernah ingkar terhadap apa saja yang Allah suruh. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan mereka sedia melaksanakan apa saja yang Allah arahkan. Betul tak iblis tidak macam itu? Menunjukkan iblis bukan malaikat. Yang kedua, Allah menyebut dalam Al-Quranul Karim, motif iblis tidak mau sujud adalah aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aba maknanya enggan. Wastakbara dia takabur, sombong. Oleh sebab itu dia termasuk makhluk yang kafir. Sekarang pertanyaan. Yang mendorong keengganan dan kufur itu, takabur, sombong itu, pendorongnya akal atau nafsu? Tolong jawab. Orang jadi sombong, takabur, bongkak, sehingga tak mau sujud, pendorongnya iblis itu, akalnya ke atau nafsu? Jawabnya nafsu. Kalau jawabnya nafsu, betul lah. Yang mendorong orang jadi sombong itu adalah nafsu, bukan akal. Kalau sudah jawab pendorongnya adalah nafsu, malaikat mana ada nafsu? Yang ada nafsu itu kalau tidak manusia,
jin atau binatang. Iblis bukan binatang. Iblis juga bukan malaikat sebab dia ada nafsu. Iblis juga bukan manusia. Dia saya disuruh sujud kepada Adam. Adam asal usul manusia. Tidak boleh tidak, iblis itu adalah jin. Mau tambah lagi, dalil yang ketiga. Ketika Allah tanya, ketika dia enggan sujud, ma mana'aka an tasjud id amartuk. Apa pasal kamu tidak mau sujud ketika aku suruh sujud pada Adam? Iblis jawab dalam Quran, ana khairum minhu, aku kan lebih baik dari dia. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kau cipta aku daripada api, sedangkan dia dari tanah. Allah ceritakan jawaban iblis itu dalam Quran. Betul tak? Dalam Quran semua beritanya adalah benar belaka. Kalau betul-betul dia itu adalah malaikat, dia sepatutnya jawab khalaqtani min nur. Sebab Quran, hadis Nabi semua menyebut asal malaikat adalah nur. Nak tambah lagi. Ayat 50 dari surat Al-Kahfi. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Sujudlah kamu sekalian. Semuanya sujud kecuali iblis. Lalu apa kata Allah? Sambungan ayat. Kana minal jinni. Adalah dia, yakni iblis itu dari kalangan jin. Fafasaka. Lalu dia durhaka an amri rabbih, daripada perintah Tuhannya. Perintah Tuhan apa dia? Sujud pada Adam. Dia enggan. Fasik maknanya durhaka. Allah suruh dia tak buat. Kalau dia dari malaikat, Allah akan sebut kana minal malaikah. Tapi Allah tak sebut begitu. Wahai guru-guru agama, tak pernah baca ke ayat ini. Dari para ustaz, tak pernah baca ke ayat ini. Sampai mengatakan kononnya iblis itu berasal dari malaikat. Allahu Akbar. Jangan jadi orang yang sesat dan menyesatkan orang lain. Inilah yang ditakuti oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhwafu ma aghafu ala ummati al-a'immatal mudillin. Yang aku paling takut menimpa umatku, yaitu munculnya imam-imam yang menyesatkan. Segala akidah keyakinan bercanggah dengan statement Allah dalam Al-Quran dah membawa kita menyimpang daripada jalan yang lurus. Ustaz kira untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu. Oh, ada satu lagi pertanyaan. Ya, kita ada masa 4 minit lagi. Ustaz akan jawab semampu yang boleh. Ustaz, dijadikan manusia untuk berkenal-kenalan, tetapi mengapa dilarang berdampingan jin? Sedangkan itu makhluk juga. Safar otai safar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang ke-13 dari surat Al-Hujurat, ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Safar otai safar, coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Sekalian manusia, kami jadikan kamu dari seorang lelaki dan seorang wanita. Sekalian manusia, manusia. Tak sebut jin. Kami jadikan kamu dari seorang laki-laki dan seorang wanita. Laki-laki itu Adam. Wanita itu Siti Hawa. Semua kita yakin begitu. Bukan monyet jantan, monyet betina. Bukan jin jantan, bukan jin betina. Kita manusia.
Allah panggil, ya ayuhan nas, hai sekalian manusia, aku jadikan kamu dari seorang laki-laki Adam dan seorang wanita Hawa. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabail, dan kami jadikan kamu bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Ada bangsa ini, ada suku ini. Li ta'arafu, agar kamu saling kenal mengenali. Tapi ingat, inna akramakum indallahi ataqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa. Di mana kita disuruh supaya berdampingan dengan jin dalam ayat itu? Di mana ayat tersebut menyebut supaya kita berkenalan dengan jin? Fahami ayat itu betul-betul. Yang kita disuruh jangan bermusuh-musuhan ini dengan sesama manusia, anak cucu Adam dan Hawa. Tak ada kaitannya dengan jin. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Seperti biasa, esok akan ada recording live juga. Dan lusa insya-Allah kita akan belajar secara live insya-Allah. Sampai di sini dulu, segala yang baik datangnya dari Allah dan yang kekurangan itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.